Oh, banga chayisa tlangu ka ri eliso ka ri na yini. En sina le ra ndhuna. Ay ndhuna ta yena ka mina hosi. Imani hosi ala ka n'wina, imani ndhuna ile ka n'wina. Imani hosi ala ka n'wina, imani ndhuna ile ka n'wina. Yi njhani milawu ala ka n'wina, ya tikisela kumbe yi kahle. Hi nkarhi wa tihoko ma huwelela na ma nga hi hlamusela ala ka n'wina. Hi minkarhi ya minkosi ma chayisa rediyo ke mi nga hi chumbutela ala ka n'wina. Mangena manjwavini mi ri hava jesi na va pfumela kwele ka n'wina. A ni cinci milawu no lava ku vutisa ku ri hala ka n'wina mi endla njhani. Va ku ku na nkosi u nga tlangisisa wunde, mara le nkosini va tlanga tiongeni. Va ku ku na hoko nga huweleli vanhu, mara le ngomeni vona va yimbelelo. Xin'wani i xiyila swa twisiseka, mara a hi languteni xiyila yini. Loko mina ni rasa ni ri kaya, swi fika njhani le ngomeni. Loko mina ni raso ni ri kaya, xi kavanyeta yini le ngomeni. Va ku ku na nkosi u nga tlangisisa wunde, ni chayisa rediyo va tlanga tiogelo. Imani a rasela ku mufi, lama i maqhinga mo endla mali. Mi ta ku hi bohiwile mi lava mali. Undhuna kokwane a va dyondzeli, mara u nga antswisa tanihi munhu. Vuhosi bya wena u dyondza nyana, va Eriki Mdavula va dyondzekile. A ku ri tihosi va tlharihile, Ekison Mdavula u dyondzekile, na yena i hosi u tlharihile. Imani hosi hala ka n'wina, imani ndhuna ya le ka n'wina. Ya ku pfala thavhene hi mhaka nkosi, imani hosi ya le ka n'wina. Yo yimisa xikhongelo hi mhaka hoko, imani hosi ya le ka n'wina. Ya ku pima nkarhi xilahlweni, loko ku batene mafayiniwa. Va mi pimela nkarhi le ntlangwini, loko ku ba 8 ma hangalaka. Lo tlhariha a ri na vanhu va n'wi tsundzuxaku. Cyril Ramaphosa i murhangeri, u na vanhu va n'wi tsundzuxaku. Nasira Mandela i murhandzeri, a ku ri na vanhu va n'wi tsundzuxaku. Royal Council vulavulani, mi tsala tihosi ti cinca nawu. Milawu yin'wani ya hundzeriwa, tsalani tihosi ti cinca nawu. Hambi bibeleni manene a va cinca milawu loko yi hundzeriwa. A va dlaya swifuwo va kombela ndivalelo, sweswi ha ha dlayi yo khongela. Royal Council vulavula, mi byala tihosi ti vevukisa.
nchumu. Mali ya faini ya kamala waimi ka teki mini ka vona vakaya kana masiro nkarhi wun'wanyani minkosi yi muna yi nga tiko rin'we. Mina loko ni rambiwa ni performa va ni nyika swakudya ni chaje mali. Swakudya swa boha va nga khensiwi hi ku dya. Mi va tangisa hi ticondzo va niketeni mali. Milawu yin'wani a yi pfuni nchumu i mikhuva ya khale yi nga cinciwa. Hambi na muxe ka xivandla xo kwetsiwa u hluvuli maphaxani a ba hi kono. Le ka buxiri ku kwetsimini mara va ba hi tintangu to durha bava. Na le moriya ku kwetsimini a hi hluvuli nyanyata milengeni. Le ka lukawu ku kwetsimini ngopfu eliyoto u pfukili ambarile tinkatula. Milawu yin'wani a yi pfuni nchumu i mikhuva ya khale yi nga cinciwa. Va kumeni ngati hi voko ra ximatsi swa yila swi yila yini. Generation leyi nga kona a yi nga yi koti yin'wanyani ya milawu. Ku hava wekixopo ya tihosini mi va kombisa nyana milawu leyi. Mi va kombisa nyana ku hambana ka swilo swa sweswi na leswa khale.